World Indigenous Day no hohom dodom khe palainani bagwi tini TTADC haphangni EM CK Jamatia Rabindra Bhavan-o thangwi visit khaimani. O visit khaithani bo obono sawi khwnarikha, chwng naidi. Hayung ha ni Tiprasa hinjaknai, hai khe ba kungthai bara hinjaknai joto hayung ha ni kungthai bara rokno khwna chwng palaijaknai chini siri sitini hukumu mukumu riti niti rok chwng obo hai rokno no phunuk lainai hinwi sawi khwnarimani tini EM CK Jamatia teibo kok kwcharkha hasteni lukurokno o chwng mohai kheno siri sitini hukumu mukumu joto tribe no chwng hukumu mukumu phunuknai sal kolok romwino chwng morokno chini siri sitini hukumu mukumu rokno tapokdi hinwi sawi khwnarimani EM CK Jamatia. Teibo sai khwnarikha EM CK Jamatia bo tini Tiprasa siklarok hai khe ba tini youth rokni bisingtwino The World Indigenous Day no hohom dodom khai chwng kwthar kwbwi khaino chini o Tiprasani siri sitini hukumu mukumu rokno phunuk lainai Circuit House ni simi Rabindra Bhavan jora himwi phailainai hinwi sawi khwnarikha EM CK Jamatia. Khwna totha 9th August 2026, hwnkhe World Indigenous Day palon khlaijago. Hwnkhe chini Tripura rajyo bo haino, bishes khlai tak Tripura Tribal Areas Autonomous District Council ni uddoge state level o omo chwng World Indigenous Day no chwng palon khlainani thangwi tongo. World Indigenous Day mane hani bwsarokni din. Chwng joto nirok bo haino hani bwsa, chwng joto hani bwsa, oro joto hani bwsarok chwng oro kuthum laikha, khanani bagwi chwng preparation tabuk nai tongo. Omoni main uddesho wngkha je chwng je hani bwsa, chini je odhikar, chini swnamung, chini chamung, nungmung, tongmung no sara sudu Tripura o ya, sara Bharat borsho, sara prithibi o chwng chini tongmung, chamung, nungmung, chini sinimung no chwng pratistha khlainani bagwi tei chini odhikar no chwng adai khlainani bagwino World Indigenous Day palon khlaijago. Tabuk chwng, say for example, khana chwng oro nigo, tei phoro sakha je Circuit House theke chwng oro nigo procession khlaiwi chini Tripura o je 19 tribes tongmani, 19 scheduled tribes plus sub tribes no rokha hwnkhe prai 49 tribes kwlaio. Jottono jani jajak tamung chumung no kangwi, costume no kangwi aroni tableau bo tongnai plus procession khlaiwi aro Circuit House ni North Gate, boni pore Colonel Chomani, boni pore Bidur Karta Chomani, boni pore RMS, boni pore Orient Chomani, boni pore oro Rabindra Shatabarshiki Bhavan o chwng oro phai sok phainai. Prai chwng 2 ghonta romkha, 10 ta ni simi start khlai, orono 12 ta somoi sok phainai. 12 ta somoi sok phaikha hwnkhe chini je honorable guest rok tongnai, His Excellency the Honorable Governor phainani kok tongo, Maharaja to phainani kok tongmani, bo aroni ko Delhi go thangwi tongmani bagwi hoito sok phaimaya wngnani phan tongo. Hwnkhe oroni go jara honorable guest tongnai, jottono oroni o jara gathering wngnai chwng around oroni go prai 5-6 hajar gathering wngnani bagwi chwng target khlaijak. Sudu jara oro gathering wngnai borok ya, oroni o jara phaimanai plus jara phaimaya rok sara Tripura rajyoni borok tabok bishes khlaiwi tabok indigenous borok, hani bwsani borok rokno o World Indigenous Day o borokno chwng kha kaham janogo tei Happy Indigenous Day 2026 jotono no chwng oroni theke oroni ko already kaisa committee khlaijak tongo. O committee ni torop theke Tripura Tribal Areas Autonomous District Council Administration ni pokho theke borokno chwng kha kaham janogo. Tei jara indigenous tongnai, jara o indigenous tongnai, borokno bahaino sara Tripura rajyoni borokno chwng kha kaham ebong Happy Indigenous Day 2026 chwng janogo yaphar. Hayung ha bwsarokni salo hayungni joto lukurokno hamjakma tei khulumma yapharo TTAADC ni bwkhaktwi hani bwsarokni hukumu mukumu buini slai juda, buini slai kuchuk, buini slai kotor. Hani bwsarokni kanmung chumung, rwchapmung mwsamung, chamung bebak belai khe bolaijago hayungo. Chwng TTAADC hayung ha bwsarokni salo DIO hani bwsarok teibo kuchugo kathun tei hayung gwnangwi sinimung manthun.